Аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоу раион цыԥхьаӡа еиҿкаау афымцазы акомиссиақәа рхаҭарнакцәа аиԥылараҿы аихшьала ҟарҵон дасу ираион аҿы афымца ҭагылазаашьа зеиԥшроу азы. Иазгәаҭатәуп алашара иадҳәалоу апроблемақәа рҭыԥ рықәҵаразы акомиссиақәа шаԥҵоу. Амшын Еиқәафымцамч иалшом афымца усхк аҟны иҟоу апроблемақәа зегьы ахала рыӡбара. Убри азоуп уи аусура акомиссиақәа рылагалара ахәҭаны изырыԥхьаӡазгьы. Раԥхьа инаргыланы зҵаарас иқәгылоуп афымцамч ахәԥса аизгара алҵшәақәа Аԥсны аҳәынҭқарраҿы. Дасу араионқәа рхадақәа, акомиссиақәа рхаҭарнакцәа иаҳадыргылоит дара рылҵшәақәа, насгьы убри анализ азуны аминистр аекономикаҿы, нас ҳаԥхьаҟа ҳшьаҿақәа убри ашьақәгылашьа убри иҿырԥшны ҳазхәыцуеит. Есымша ҳаҩнқәа рҿы алашара ыҟазарц азыҳәан убригьы нас ажәлар иацхраароуп. Ҳазегьы нас убри еилкааны ашәахтәқәа ахәԥса ианахәҭоу, ишахәҭоу инаҳагӡалароуп. Иахьазы афымца зхы иазырхәо ауааԥсыра рахьтә 40% роуп алашара ахәԥса ахызшәаауа. Ари ахыԥхьаӡара даара илаҟәуп ҳәа азгәарҭеит аиԥылараҿы. Убасгьы атәыла араионқәа рхадацәа ирҳәеит ишыҟоу анхацәа рахьтә зынӡа алашара аԥара ахызымшәаауагьы. Убри аан ирҭахуп ироуа алашара иҵегь амчхара еиӷьхарц. Убасҟан ауп афымца ахәԥса ашәара ианақәшаҳаҭу. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иазгәеиҭеит, афымца ахәԥса зымшәац ауааԥсыра рсиа нанҳәамзазы Амшын Еиқәафымцамч асаит аҟны ишкьыԥхьхо. Аекономика аминистр ҷыдала дазааҭгылеит ауал змоу аҳәынҭқарратә наплакқәа рҿы. Уҩыза ауал змоу анаплакқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, насгьы убарҭ ирымоу ауалгьы ахә иацлоит есымзы. Уи азыҳәан уҩыза аҭагылазаашьа ҟамло ҳаԥхьаҟа азыҳәан Ачерноморэнерго аиҳабы иҭан адҵа иус арӷәӷәара. Астатистика излаҳнарбо ала, зегь реиҳа афымца ахәԥса ахыршәаауеит Гал араион ауааԥсыра. Аҩбатәи аҭыԥ аҿы иҟоуп Аҟәа араион, Очамчыра араион аҿы афымца ахәԥса аизгара 17% артәоит. Амшын Еиқәафымцамч анапхгаҩы иажәақәа рыла, иаагозар, Тҟәарчал араион ауааԥсыра еиҳа еиӷьны алашара ахә ршәуеит Гәдоуҭа араион аасҭа. Хаҭала Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа Баӷмаран ақыҭаҿы хәымз ирылагӡаны акгьы шәаӡам. 2017 шықәса рзы аҳасабырба излаҳәо ала, инеизакны ҳтәылаҿы ишәамаз алашара ахәԥса 300 миллион мааҭ ыҟоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.